Анатолий Баишев уонна Николай Дьяконовтар Манны бүтэрэбит, манна кэлэбит. Манны бүтэрэбит, манна барабыт. Бар боло, ылын, кыйын. Санаа күүһүнэн кыйда. Үтүө күн буолуохтун күндү Сахам сирин дьоно-сэргэтэ, спорду таптааччылар бүгүҥҥү биэриигэ былырыын мас тардыһыытыгар Узбекистаҥҥа ыытыллыбыт аан дойду чемпионатын кыайыылааҕын Дмитрий Неустроев туһунан эйиэхэ анаан сырдатыахпыт уонна билигин киирэммит бу дьиэтигэр-уотугар киирэн билсиэхпит, кэпсэтиэхпит. Дьэ, Дима, здорово. Ола, здорово. Туохунун? Улаха. Чөдөг айынан кэлбит. Аа, кэлэн. Дьэ, хайдах бу мастардыыга кэлбиккиний? Тыһынча 996 сыллаахха убайым дьарыкка ыҥырбыта. Ити где-то ноябрь ыйга алтыс кылаас этим онно. Онтон ол киирэн бараммын маннык эмиэ оҕо курдук мэликтии икки сыл курдук онно кырдьыбытым. Кырдык көтүтэ-көтүтэ онтон дьэ ити ахсыс кылааспыттан уже маннык почти это маннык күн аайы дьарыктана аҕалаабыта. Онтон олох бүтэриэх. Онно ол билин билиҥҥээҥҥи ылланна онтон да дьарыктана сылдьабын. Неделяҕа хаста дьарыктанаҕын? Неделяҕа билигин түөртэ дьарыктанабыт. Понедельник, вторник, четверг, пятница. Дьэ бу аан дойду чемпионатыгар Узбекистаҥҥа хайдах этэй? Сырдата. Онтон Узбекистаҥҥа ити уже иккиспин баран кэлбитим. Ол иннинэ Кубок мира баран кэлбитим. Мин били кылаас почти маннык туох диэххэ уже климатизациятын иин маннык киһи уже уже билэр этим аха. Уонна аты шыбай это кырдьыбыппыт. Таһымын шүрдүк ааспыта. Шүрдүк киирсибитэ. Онто соперниктарым шүрдэр этэ эмиэ кытаанах. Эмиэ кытаанахтар этэ. Вот. А так техникабынан чувствуйдаммын хайаабыт кыйталаабытым. Ханнык омуктар быдан норуоттар күстэхтэрий? Та бастыгына туохтар күстэхтэ киргизтар. Олоо маннык тэлэхпитигэр үттүү сидэллэр диэбит курдук. Онтон уже туохтар эти узбектар кэлэллэр, норвежтар кэлэллэр. Маннык өйдөөн көрдөххө наар тоҕо эрэ икки биир иин киирсэбин. Бастакы наар кыайтарым, иккиспэр буоллаҕына уже дьэ аһыллан биирдэ үлэлиибин диэби курдук. Вот онтон онно эдэр уолаттар да бары үчүгэйдэр. Иннэҕинэ куһаҕан диэбэт. Быйыл оттон ити сентябрь ыйга түөрдэммин туолуохтаахпын. Так уже ветераннар уже ылынан тахсаллар диэбиттэр аны тахсыахха Тата пока яһным блин 6-13, 6-12 пока маннык тугум баар эрдэҕинэ эдэрдэрэ кытта сэ киисэ түһүөхпүн наада диэн. Онтон бэйэм үс оҕолоохпун. Улаханым уон төрдүн туолбута бу соторутааҕыта. Кыракыйым ортоку орто кыыһым 11-ин 11-дээх онтон кыракыйбыт буола үс саастаах. Ээ үһүн туолар. Икки кыргыттар онно уол. Сөп. Оттон оҕолоруҥ эйин үтүктэн утупнаан оттон хай мастардыахтарын баҕараллар да. Оттон кыргыттарбын да билээччибин. Олох хок дииллэр. Улахан кыыһым творческай, үҥкүүлүүр, ыллыыр. Кыра кыыһым буоллаҕына эмиэ маннык тугунан дьарыктанар. Эмиэ ыллыыр, онно волейболунан. Ото бу төрүттэргэр оннук спортсмендар иин бааллар этэ. Эбэтэрэн бэйэҥ бу хаалаҥын Аты мен аҕам тохтообутун. Аҕам тустуук, тустуук этэ. Камыс, камы, кандидат мастера спорта хэбискэ үһүс саҕан. Дьара Дима, бу медалларын туһунан саҕанан кэпсээрэ. Саҕанан дии. Онтон бу мантан бардахха бу буоллаҕына иккис этап. Бу булам отуох уопсай туох кэнэтэ Кубок мира. Кубок мира бу була 2015 сыллаах. Буолбут это Армения буолбута, Киргизия буолбута, онно үс этапа Москваҕа буолбута. Онно бу иккис буолбутум. Онно Аабынар Дима бастаабыта. 2015 сыллаахха. Вот. Онтон онно бу бу ме бу сылдьар. Бу буллаҕына так үһүс этап бу Москва буолбут этэ бу ме. Аны иккис месте буолбута манна. А так ол сэгэмҥэ иккис буолбута. Уоннуттан Уоллаана Хабаровскайга буолбута ыһыах курдук. Кэтэһинчэ 14 сыллаахха оҥостаабыта. Так, уоллаана кимниин среди спортивных клубов буоллаана хамаанданан бу Американ клуба диэн 2016 сыллаахха туохтарынан кисипит клуб клубунан ол онно бастаабыппыт. Улуустарынан диэн буолбакка клубунан да. Клубунан диэн буолбута. Уоллаана чемпионат мира бу. Тутан хабан көрүөххэ эрэ. Узбекистан диэн Узбекистан. Мин бына молодежка дьиэ туттан оҥоробут молодежный квартал диэҥҥэ. Онно дьиэ туттан кэлбитигэннэ билсиспиппит семьянан. А так уруккуттан школаттан быһа өттүн урут билсэр этибит. Биир школа биэрэмпит, АСОШ один диэн школа. Оннуттан бу Дима үрдээх сэмэй киһи. Уонна оттон бартыгар активист, ону сыалын-соругун барытын хайаабытын, былааннаабытын барытын толорор, күрэхтэһиигэ сырыттаҕына биһи манна эмиэ бэйэ-бэйэбитин семьянан өйсөбүт, хайыыбыт, бу соседтар буоламмыт. Онно оҕолорбутугар эмиэ айылҕаҕа таххабыт, өрүскэ өтүлүү, хайыы дьэ хайын диэн курдук. Туосунан Дима сүрдээх спортсмен күрэхтэһэн онно-манна бардаҕына туһунан ютубунан и прямой эфиргэ болельщиктыыбыт, кытаат диэки звони гынан кэпсэтэбит, хайыыбыт дьэ Семьянан ол бары телевизор иннигэр турабыт. Дима кытаат диэки хаары-хаары. Ону рааны моменнар баа буолааччы кыайтараары гыннаан телевизор алдьата сыһабыт хайыт. Кыһын яһымын иһин тутаары гыннахпына сүүрэн барааччыбын. Оннук таннан бараммын. Залга баран сүүрэрдэн аатылта. Залга баран сүүрэр наадата курдук буолан хаалар. Тиийэ сразу разминкаланан баран. Баран киирэн баран. Аан бастаан да билсиһэрбитигэр спортсмены билэн баран кыдьыктыы соһуйбутум. Онтон уже онно уже дьарыктана сылдьар буолла дии. Уже дьарыктаах, уже титуллаах. Онтон бу постепенно бэйэбит ыал буоламмыт оннук уже дьарыгын бырахпакка бэйэтэ дьарыктана сылдьар. Олох ис сүрэҕиттэн, ис дууһаттан дьарыктанар. Аҕа быһыытынан даҕаны кини бэйэтэ маспай бу уолламмыппыт иккитинчи сөбө сыллаахха. Ол уолбутун билиҥҥэттэн хайы мастер биһик буолар диэн араас төрүөн да иннинэ уже инник диэн бэйэтэ этэр. Сахалыы ааттыыбын диэн Арылхан диэн ааттаабыта. Бэйэтэ Дмитрий диэн булла диэн, мин уолум хаҕалыы ааттаах буолуохтаах диэн олох бэйэтэ талан Арылхан диэн ааттаабыта. Оҕолор сыһыны үчүгэй. Төһөнөн Төһөнөн бириэмэтэ төһө тиийэринэн барытын дьиэ кэргэнигэр тааныы сатыыр. Бэйэбит айылҕаат сылдьарбытын сөбүлүүбүт, сир дастыырбытын сөбүлүүбүт. Ол иһин төһөнөн кыах баарынан төһө сатыыбыт. Оннута олох самый главное диэн олох сэттэ чааска дьарыгар баар буолуохтаах диэн. Наһаа долгуйар, бэйэтэ сиэттэн күрэхтэһиннэ наар долгуйар. Үчүгэйдик утуйбат иин буолан хаалар. Үс иин хонук иннинэ үчүгэйдик утуйбат буолар. Ол онтута эмиэ охсуулаах буолан таххыан сөп буолаа дии. Ол быһыгар аны ыйааһынын түһэрэр, аны бэйэтэ санаатынан эмиэ бэлэмнээх буолуон наада буоллаа дии. Ол иһин оннукка инти мин бэйэм хайыы сатыыбын. Кинини настройкалыы сатыыбын, баар буолуо, ылыан, кыайыан диэммин. Онно да бэйэтэ олох санаа күүһүнэн кыайда. Дьарыкпын буоллаҕына Анатолий Анатольевичка китэһинчэ 12 сыллаахха Майаап ыйга миэхэ эрийбитэ. Хайдима хайыы дьаҕан диэбитэ. Ээ гайда кырдьабын диэбитим. Дьарыктаныаххын баҕараҕын да диэбит. Аһаа диэбитим. Дьаҕана хасыҥҥаттан дьарыкка кэлээр диэн ити ыҥырбыта. 12 тыһыынча 12 сыл где-то ноябрь ыйга ити. Онно оннук кэлэн ол онтон да наар манна бу залбытыгар кэллибит. Антон Анатольевич бэйэтэ бэйэтэ суох үлэлии сылдьар ол иһин эрдэ кэлэҥҥин дьарыктанан бараар диэбитэ. Туох да хоруга бичигэ суох. Бастын. Легендалар кэллибит. Американ. Анатолий Баишев уонна Николай Дьяконов тардыһар олорор. Бу буоллаҕына эмиэ тяга курдук, но уже били туох тяга буолар. Центр арый ровно посередине буолар. Онтуката нормально это туох диэххэ чисто атаххара барар диэбиккит нагрузка. Уонна бу помост били техниканы хайыр хайыннарар. Бу охсуулары Эти хүүрэ сылдьар даҕаны. Сүүрэ сылдьар. Вот, онно буолла биир эрэ штангалаа этибит урут. Бу бу сылдьар. Онтон буоллаҕына эбии бу икки штанга ылбыта. Ол иһин маннык уочараттыыр этибит. Үс группа арахсар этибит. Уонна ким эрэ манны приседание оҥорор, ким эрэ атах тэбэр, ким эрэ блокка сылдьар. Үс группа арахсан баран үстүү буолар. Холбуйса Түөртүү буолар. Аха. Тык-тык-тык. Манна бүтэрэбит, манна кэлэбит диэбит манна бүтэрэбит, онно барабыт. Онтон наһаа туох эбит диэбитэ. Наһаа мэһэйдээх эбит диэбит. Уонна ылан икки штанга ылбыта. Оттон дьарыкпытын буоллаҕына аан бастаан бу задний барбатын диэн бу манта хаҕалыбыт. Манта хаҕалыбыт, ону манан мен бүтэрэбит бүтэһигэр. Инньэ хайдах хайгыны көрдөрөҕүн? Онно буоллаҕына барабыт. Онно буоллаҕына атахпыты Хас килоны ити? Төрдөн киле. Атахпыты маны көннөрөн бараммыт уонна ууннар барытын ууннарабыт. Заднийбытын, сыдачаашыдыбытын, көхсүбүтүн. Аныгама 30 30 секүндэ. Иик тураҕын. Анык турабыт, маннык гынабыт, ини маннык гынабыт. Оччо ити задний быччыҥ инньэ хайыырый? Уунар да. Манна уун барта растяжкаларын берер аһаама. Сыдачаашайдар бу бу манаан иин барыта бу. Бу сиһин алараттан барыта уунар. Постоянно уунара сылдьабыт. Уонна бу задний иин бардаҕына. Эми задний бардаҕына били травмаланаллар дьэ. Онно буолла киһи мантан хаҕалыыр бастаан. Ууннаран, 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 ууннаран. Эрбээтэ хайачча. Оһооччатах икки ыйын курдук. Уола чисто тарбаххар мана кыайан маннык перехваттаабаккын. Чисто маннык көнөтүк туттун, оны сразу тарбаххар нагрузка сүрдээҕин барар. Оны тарбаҕын бараары гыннаҕына быччыннарын барыта үлэлииллэр эбит. Блин, барыта нагрузкалаан именно тутарга барыта барар. Ону хонтуруоллаан сиһин, атаҕын барытын чувствуйдугун. Уже баран эрдээн аа тартарга антыкыта шүүй. Үс. Эми разогрев курдук болар эне бастыгы үстүүтэ. Кроссфитка майгынныр да? Аха. Бүттү. Опа. Үстүүтэ. Бір, екі, үш. Бір, екі, үс. Үрэбит, 5 секунда. Онна эссе иккис круг барабыт онна. Үстүүтэ ойун. Ото хассыныгар төһө көһүйэҕиний? Ох, Ох да. көһүйбэккин ha. Да здесь же үөрэнэ хаалла. Олох сүүрэ сылдьааччыбыт. Оччоҕо товарыппыт. Дмитрий Алексеевич биһиэхэ 2017-таалаахтан завхоһунан үлэлиир. Үлэтэ сүрдээх эппиэтинэстээх. Мероприятие кинини оһох ааспат, биһи мероприятиебыт сүрдээх элбэх буолар. Онно барытыгар кини кыттыһыга баар. Онтукатын били оформление өттүгэр, туох өттү буоллун, олох сүрдээх эппиэтинэстээхтик кэлэн бардын оҥорор. Спортсмен быһыытынан күрэҕэ элбэх, күрэхтэһиитэ элбэх, наар күрэхтэһиигэ барар, сүрдээҕин ситиһиилэнэн кэлэр, ситиһиилээхтик кыттар. Киһи быһыытынан үчүгэй майгылаах, көнө, элэккэй. Тэрээһиннэргэ барытыгар кыттар. Бу Амма иһинэн буоллаҕына тэрилтэлэр икки ардыларыгар күрэхтэһии буолар сыл ахсын онно сүрдээх ситиһиилээхтик, онно активнайдык кыттар. Кэскэ тутуйдаабыттар. Тардаллар. Туох иилэн баран. Палкатын иилэн баран. Имитация. Тренерин туһунан Анатолий Анатольевич дьарыга хайдаҕай? Антон дьарыгаттан бастаан, конечно, ыарахан. Онтон киһи бэйэтэ сыыйа маннык үөрэнэн, приспособиться гынан иһэн, но оннук маннык хороҕор хайааччы, уларытан кэбиһээччи, эмискэ баайы. Хороҕор эрдэ кэлэн оҥоро эһэбит, например, бытта тяганы кэлэр, онно бүгүн тяга инни буолбатах, например, сноска диэн сөп. Оччоҕуна барыта хаҥаттан оҥоробут. Или ханнык эрэ тугу көтүттэхпитинэ, ону барытын иһин бириэмэ эмиэ. Новье иһин бир киллэрэр биирдэн ит резко диэби курдук. Вот. Оннуттан олох бириэмэттэн бириэмэтигэр кэлэр. Хэттэтэн хэттэтэн идэ олох хэттэтэн дьарык. Вот. Уоннаттан көтүттэххинэ игин отработкалыыгын, например, дьарык кэнтэ хаалаҥҥын. Бэһээҥҥи күҥҥүн барытын оҥорон кэбиһэн. Онно атта хаама элбээбитэ 16 буолан дьарыктанар этибит бу бу залга. Онтон билим буллаҕына билим примерно аҕыс ыйын киһи дьарыктанар. Аҕыс сэттэ биирдэ аҕыйах киһи, биирдэ элбэх киһи. Студеннарбыт оҕолор эмиэ дьарыктаан дибиттэрэ. Ол олор били студеннаан кэллэхтэринэ эмиэ хайын хайын иин наар бары кэлэллэр дьарыктана. Эмиэ ити күрэхтэһии чугаһаатаҕына например ый курдук хааллаҕына уже маска олорон киирэн барар онно например залга 10 киһи баар буоллаҕына оҕотоон уонна бараларын кытта киирсэҕин. Уонна биир иккилиитэ киирсэҕин бараларын кытта. Онтон уже халайаҕын, уже 10 киһини кытта киирсэн бараҥын туоругун, уже атын киһи киирэр. Били күрэхтэһэ барааччылар дии курдук. Кэннэ хас да подход оҥороллор да? Икки подход оҥоробут уопсайа. Уонна Түстүүтэ дии, онтон буллаҕына уже бестиитэ оҥоробут. Пять по два. Оҕолор харазы бестэ ыытааччы, бестэ барытын оҕолоор. Уонна харазы эмиэ бараҕын. Бэлэмэ ох киһи хайдаабыты? Ыарахан. Иккис круг барыах эһэниэ хаалла да. Күндү көрөөччүлэр спортка талаһын, спордунан дьарыктанын, спорду өйөөн. Аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэри.